Tuh. Nah, tuh. No tipu-tipu kita. Tuh. Nah, itu dia terbang. Pak, terbang sana. Nah, dapat terbang dia tuh, Terbang dengan bebas dia, sahabatku. Oke, selanjutnya tinggal 1 poin lagi. Nah, poin lagi yang jantannya. Nih. Oke, selanjutnya ini yang terakhir. Ini tadi yang pembunyi tadi. Nih. Pada ini bunyi dia tadi, pas hinggap tadi berbunyi dia. Oke, sahabatku semua. Jadi konten kita itu harus melestarikan burung-burung punai ataupun burung yang lainnya, harus kita lestarikan. Kita cinta burung, cinta alam. Jadi setiap kita mikat harus kita rilis. Oke? Jadi ini yang terakhir akan kita rilis juga.